Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa salla rabbuna ala nabiyil mustafa habibina wa alihi wa sahbihi wa man qara wa haka fi tajwidinat man hurira sammaituhu hidayat sibyani arju ilahi goyat ridwani ahkamu tanwinin wa nun taskunu indal hijai khamsatun tubayanu idharunit kamu ma'al gunati au bigairi hawal qalbu wal ifarawa fadilada hamzin wa ha'in ha'i wal aini summal ghaini summal ha'i wat gimbi gunnatin biyan mulaida kana bikil matin ka dunya fan bida wat gimbila gunnati filami wara wal qalbu indal ba'imi mandukira wa afiyana inda balki ahrufi jumlatuha khamsatu asrin fa'rifi sifda sana kam jada syasun qad sana ma duntai banzin fitukan dada lima wa gunnatun qad aujabu abada fil mimi wan nuni ida masyudida wal mimu intaskun la dalbah tutafinahu tasimbilahi talqa syarafa wadi ma'al gunati inda misliha wadi lada bakil hurufi kuliha waris alal idhari indal fa'i walwawi wahdadal iyal ifa'i idgamu kulli sakinin ketwajaba fi mislihi ka qawlihi idhaba wakis ala hadasi wa wintala doman wa ya imba'da kasrin tujtala minnahu fi yaumil ya in adharu walwawi minnahu isbiru wa sabiru wa taufiddalin wa ta'in asbatu idgaman hanahu uji bada'watu wa amana ta'ifatu wa adgamu wadala fidda'i binahwi dalamu wadala fitta'i bilam tira'i walama halwa balwa kul fira'i mislula kataba wa kurrabikumi wa kulu ja'a bittifaqi fa'lami wa athirana lama ta'rifin lada arba'ati min ba'di hajrin tujada fi abagi hajjaka wa haf akima wa fi siwaha min hurufi adgima tisumasi rahman tafus tiftani amda sun adoni jumsharin fadil karam walama fi'li adhirana mutlaqa fi masi walam yuwara ingkal taqa wal tamisu wa kulna am wa kulna wadhir li harfil halki kasfa anna ma lam yakum ma mislihi wal yukama fi mislihi hatman kama taqaddama wa arufut tafhimi sabhun tusafu fi usada ingkit bitum intusyaru qalqalatu yajma'uha qad bujadin bayin lada waqfin wa syaknin tursyadi wa aruful madisala suntusafu alwawu summal ya usummal alifu wa syartuha iskanu wa min ba'da dam wasaknu ya imba da kasri multazam wa alifu min ba'di hadfin wa qa'an wa laftunuhi halikul jama'a fa in faqata ba'da harfihi sukun wal hamza fal madu tabi'iyul yakun wa in talahu hamzu fi kalimatin fawajibun mutasilun kaja'atib wa intalahu wa bi uhrata shola fajaizun munfasilun kala ilah wa iyakum ma ba'dahum syadada falazimun mutawalun kahada kadaka kula sakinin ta'asola muhafafa yakunu au musaqala wa min huma ya'ti fawati hasuwar wa fi sawani min hurufi hadu harfi kam asalna qoso hasruha urifa masiwaha fatobi iyal arib wa iyakun qad arada sukunu waqfan fa'ariduka nasta'inu wa timbihamdi Alhamdulillahi wa salati ala nabiyyi thayyibis sifati wal ali wa sahbihi ma'assalami abyatuha arba'una bitamami.